Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Lucy Nur Aisyah. Di sini saya akan melakukan teknik batuk efektif pada anak. Sebelum dimulai, di sini saya akan memperlihatkan alat apa saja yang saya akan gunakan dalam melakukan teknik batuk efektif pada anak ini. Yang pertama, di sini ada saya menggunakan stetoskop, lalu ada baskom. Baskom ini digunakan untuk pembuangan sputumnya. Lalu ada air hangat, lalu ada tisu, dan yang terakhir untuk alasnya saya menggunakan handuk. Assalamualaikum adik. Sebelumnya perkenalkan, saya Lucy. Bagaimana perasaannya saat ini? Saya batuk. Apakah dahaknya susah keluar? Iya. Ya baik, saya di sini akan melakukan tindakan batuk efektif pada Ade. Tujuannya untuk mempermudah Ade mengeluarkan dahak sehingga dapat mempermudah dan memperlancar pernapasan Ade. Apakah Ade bersedia? Waktunya kurang lebih sekitar 5-10 menit. Kita langsung mulai saja ya. Di sini saya akan langsung melakukan tindakan batuk efektif pada anak. Sebelumnya saya akan melakukan tahap prainteraksi terlebih dahulu. Assalamualaikum adik. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif pada adik dikarenakan adik kan sudah batuk dan dahaknya tidak keluar. Apakah benar? Benar. Ya, di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif pada adik agar membantu dapat mengeluarkan dahak tersebut. Sebelumnya saya akan mencuci tangan terlebih dahulu. Nah, setelah itu Ade bisa ikuti saya. Sebelum melakukan tindakan ini dan sebelum mengeluarkan dahaknya, Ade bisa tarik napas seperti ini. Tahan selama 3 detik lalu dikeluarkan. Bisa dicoba? Bisa. Apakah posisinya sudah nyaman seperti ini? Nah, kita langsung saja mulai ya. Nah, ini untuk jika ada dahaknya bisa dikeluarkan lewat sini. Untuk mempermudah melakukannya, Ade bisa minum air hangat terlebih dahulu. Sebelumnya bisa ikuti saya ya. Seperti tadi melakukan tarik napas dari hidung melalui mulut, lalu keluarkan melalui hidung. Tahan selama 3 detik seperti ini. Tahan, langsung batukan seperti itu. Bisa? Mari kita coba. Ya, seperti itu. Apakah dahaknya keluar? Bisa dilakukan sekali lagi. Jika dahaknya keluar, bisa dibuang ke sini. Lakukan sekali lagi seperti tadi, tarik nafas. Ya, seperti itu. Dilakukan seperti itu ya, Dek. Jika nanti ada batuk lagi, susah keluar, Ade bisa melakukannya dengan dibantu oleh orang tua atau kerabat Ade. Jadi jika batuknya susah keluar, dahaknya bisa melakukan tarik napas seperti tadi. Dan sebelumnya agar mempermudah mengeluarkan dahak, bisa meminum air hangat terlebih dahulu. Begitu ya, Dek ya. Apakah sudah paham? Ya, saya akan membereskannya lagi. Nah, Adek, tadi saya sudah melakukan tindakan batuk efektif pada Adek. Bagaimana perasaannya setelah diberikan tindakan terapi tadi batuk efektif? Rasanya nyaman. Terasa nyaman? Kalau begitu, saya permisi dulu. Terima kasih atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sekian video dari saya. Mohon maaf bila masih banyak kekurangan. Di sini saya juga masih belajar. Mudah-mudahan video yang saya buat ini bisa bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.